con la intención de un bailón costurero a beneficio de un reo que se hallaba en casualidad. Entre votos y acusados por asuntos de chorero, resulta que el hombre de buena familia, pero tiene un inconveniente el hombre coleccionista de gallinas. Al buffet por la bebida fui yo tito y el peludo, ella estaba medio mudo de la curda que tenía, pero allí encontré una cría chupando que daba gusto, estaba en guitarra robusto, un gatillo encontré un potranca y el sordo tenía una tranca que de verlo daba susto. Este amigo siempre borracho, pensar que la suena más tonto. En el ambiente de mina estaban las dependientas, con la flaca pañoleta, la paja barba y la china, pichota, la golondrina, la mechera encarnación, la gorda del borrador, sarita de la cortada, la cadena de puñalada y la perra del callejón. Era un ambiente bastante, bastante sombrío. Entre el baile meta y ponga que la brava la negrada, y entre cortes y quebradas se mandaba la minonga. Una negra media conga bailando con un chabón le dio al loco un pisotón propiamente en el juanete. Si Santillán no se mete, el loco le da un piñón. Pero hay que ver, amigos, siempre le pisan el juanete al loco. También ese loco tiene un juanete que parece una milanesa. Pero el chabón muy careta, al loco le dio un sopapo, cayó el loco como un sapo, haciendo sonar la jeta, intervino pañoleta para aliviar la cuestión. El chabón para un rincón se las quería picar, pero lo hizo sonar de un tortazo pantalón. Pronto se armó la cuadrilla, piña trompada en tortazo. Santillán tiró un balazo con un chumbo que traía. Toda la gente corría, quedó en la casa esperada para terminar la velada. Yo me choré en mano, Dios, un piloto pantalón y el loco la teta hinchada.